Nelikini iyiok nejokini iyiok cancer ena. Cancer? Ee. Cancer dii naimu ai. Ijo keitu airut, ijo mayiolo nanu amu ijo maagira sii duo aisumbua oshi ena toki maikaja, naajokini cancer. Cancer ee. Neeku kainyoo kintaas? Ekinteru duo abak ena amu cancer naa. Ore baada oldaikani karibu 20 amu ijo keton eitu aelewa eton aa kagira aikilikuan kewon maswali kainyoo dii ejito ele dakitari. Kake ore naa te India etamoo ninche nena tokitin nena moyiaritin neeku mitodolu duo enaa ijo a big deal. Enkiti toki ake ina natejoki nelo oldakitari aing'ua iyiok naajoki Bishop matushukoto taa atua aji. Ore taa kigira ashuko atua aji niteru taa indamunot ainei airida ajo etejoki dii naaji cancer. Kitotona taa matushuko siadi penyo, kitotona oshi amu kejeyu apa ena toki neeku kai intimidate oloitirua tena toki itoning'o tenelo duo naipotu iltung'anak aomonoki loomoyiaa ore paiteleki enkaina naa ore entoki edukuya naajoki oloitirua kainyoo igira aomonoki iyie nitalaikine iyie aishiu itoning'o neeku in fact kelo naa kaiteleki oltung'ani enkaina ore paaning ina amu kara tung'ani naning ajo aikuasa ina toki oleng neeku aomon duo ake nanu aikaja kake aewuo oshi omairisha nalotu omairisha neeku kaomonoki iltung'anak nchoo ejo oloitirua entoki najo naa kishiu iltung'anak kake kanapita nanu emoyian natii osesen. Asi nejo taa oldakitari ena, ore naa pikipuo bishop atua aji nalo bishop naomonoki, iterua taa aaku real aiterua taa adol ajo kesipa taa ena toki natejoki, naiterua aitanyamal naiteru aituret naikaja nayiolou ajo ore oshi oltung'ani le cancer naa kelo ake eitu aikata duo kidol oltung'ani loishiwuo te cancer neeku ore taa nanu entoki naanyita naa keeya. Mary Supet Show, inspiring lives. Wow, olaing'urani le Mary Supet Show, karibu oleng ena olong, enkae olong sidai ena naishoo iyiook olaitoriani. Kayaki oshiake nkaatini napaasha ombaa naagira iltung'anak aimaa te maisha. Iyiolo ajo etii oshi sometimes nidol iltung'anak oltung'ani ameshine ashu eshomo dukuya nijo iyie tenaa keinyi ake oladuo tung'ani ninyototo ake neeku ilo tung'ani ligira ang'uar piaku. No, ketii ntokitin naimari nemeyiolo iltung'anak neeku ina paa kiata ena kipindi e Mary Supet Show paaliki ajoki meeta entoki nemidimayu tiatua olaitoriani. Naa ebaiki nigira aimaa engoloto naje, ebaiki nigira aimaa osina oje tiatua maisha, keimarita iltung'anak kumok isinaitin kake nena tokitin naitodolu ajo ore Enkai ang' naa enamirishore iyiook. Ore ake piimaa ina bae nigira aimaa saizi, keyieu Enkai nitodolu ajo kiidim atimirisho tiatua ina pukunoto ina bae nitii. Ore taata nashipa oleng amu kiata osinka le Nkai Reverend Kipelian tiatua Mary Supet Show, keliki ake iyiook kitii taata ena shoto e Kiserian and he has a very very powerful testimony. I am telling you. Mibaiki ake enewueji nishuko. No, ng'ura mpaka mwisho amu eeta shakenisho sapuk oleng ombaa naimayie neng'oroo Enkai neimaa isinaitin ooje tiatua maisha lakini we angalia tu mpaka mwisho. Nagira sii aomon piitum aisubscriber Mary Supet Show tine tiabori, support me by subscribing ncho eyiolouni ajo keetae Enkai. Share, share, share nincoment sii. Neeku ayieu naitoomon osinka le Nkai ena rishata pee kitum ashomo airoroki. Karibu oleng Reverend. Ashe oleng Mary Supet naa emayianata sapuk oleng ena aidim naiken ajo itaa emayianata tolosho lormaasai Amen. amu ore enaa enikisujita show ino ashu kisujita kuna records nigira airecord nikitagolo, etagolo iltung'anak kumok oleng Amen. amu etii oltung'ani loimaa enyamali kake neimaa ninye openy. Kake tenidol naaji entoki nijo ena ajo ore entoki naimayie neimayie likae tung'ani neipang'a neitum ajo itagolo. Nayieu najo ashe amu king'uraitie kiimaimatie akeyie asuj iyie nikijo kimayian Enkai. Ore ina nikinchoo Enkai nikipik atua kegira aitagol iltung'anak kumok. Amu kagira aimagine ajo ketii iltung'anak oolakua oleng lemeyiolo ninche aiaccessa ashu anoto naaji eretoto nijo ena. Kake ore through ena. Station ino naidim atejo nejia. Yes, yes. Etanyua etamayianaki iltung'anak. Amen oleng Reverend. Neeku ashe oleng, naidim naa atejo emayianata sapuk. Nanu naa ilo loji Reverend Kipalian, Julius Kipalian. Ore tormarei sapuk naa kaayioloi enaa keji ololorkatira. Lolenatu. Loleng'ae? Lolenatu. Naa kincho Enkai enashe tenkaraki ena olong nikietuo atumo. Naa esipa ina nitejo ajo ketii iltung'anak kumok oogira aimaa imbaa. Sure. Neimaa imbaa engolokinoto mpaka dii ninye nimaniki oltung'ani etara kewon tenkaraki duo enkiti toki naidim naaji ataa tenening ena neepuka ina. Neeku kayieu najo ashe oleng, nanu naa ilo. Ore tenanu naa kaidim najo ore atii nanu ene naa olaitoriani. Enkai ena. Ore piitii ene naa Enkai ake. Atii naa Enkai. Amen. Naa Enkai arrepita. Kajo nanu ore paara entoki nara naa Enkai. Naa kayieu naiteru story ai ake penyo back eton ara enkerai eton eitu aaku orpastai ajo kainyoo oshi aimayie. Ore eton eitu aaku orpastai peyie aidip ake sukuul nalotu oshi alo atum inkuti siaitin ake duo nanoto. Isume. Aisume. Aisume duo ake abaiki duo enkiti level. Kake aewuo oshi alo isiaitin naiteru oshi oloiterua ai attack tine. Elio apake ajo keeta Enkai destiny ai sidai naiteru oloiterua ai attack tine. Amu ataa nanu oltung'ani amerani. Olamerani. Olamerani pii loirraga irmutaroni. What? Olookoni lorbanki. Orbanki? Ee pae. Olookoni losigara. Nena tokitin akeyie pooki. In fact teneme maisha duo apa natii abori, kaata apa keetae oshi iloshi keek oiremokini ate. Neeku katala apa amu mikibaiki amu ore level nikitii naa level e abori. Kake tenemutu naaji iyata iropiyiani Tenemutu naaji enaata apa aitipika kewon. Enaata katipika kewon. Neeku naa katala apa enetumieki, natala sii iropiyiani natumie. Nikincho Enkai enashe amu ore nena katitin, ore mpapa laayiu apa naa olalikioroni apa ninye le Nkai. Duo aaku orpastai kake olalikioroni le siai Enkai. Inakata aokisho. Neeku keliki iyiook kake mikimbung'ita mikining'ito iyiook ajo kainyoo ejoitoi. Egira ajo ayau iyiook enkoitoi Enkai kake kitalaikinote. Ore nabo olong, adamu oshi nabo olong amu ore mpapa lang naa kidong apa iyiook oleng, kepik iyiook olaini. Nadamu nabo olong natejo ayaki orgali tenebo okule, najo taata airugo, nedou osigara naa kaisudoo oshi ajo maok. Nedou osigara paa kedoiki kule. Ore ele sigara naa keok enkiti piece. Paa kaajoki taata kainyoo dii ena airo? Najoki iyie. Nanu ele ee. Koleng'ae? Najoki olino. Amu airuto. Nijoki mpapa lino ore ele sigara naa olino naa iyie ele. Amu airuto. Ore naa peyie ashuku fahamu amu kairuto, najoki kairriwayie duo likae kokoi mashomo ainyang'aki tolduka naajoki tipikakaki embene, naajoki oo metaa kemiri oshi taata isigarani looki nusu. Keng'asi aok osigara paa kemiri, najoki ketang'asa duo aok paa kaajoki tipikakaki. Naajoki sawa shomo taa tushuko ena daa amu mayieu ninye amu kairragie ele sigara peyie kinkilikuana siye ate. Ore to make the story short, ore pee kiponu ade ayiara amu aipoto entasat nikitoni, naajoki inji taa aajoki, nchoo ake paa iyie ookito, ore ake pee ingil aok naibung'ie osigara enkutuk metaa ekimbung'ita iyie osigara enkutuk. Nalotu oshi napal iwikii are. Najo apal iwikii are, neitoki naake enkure alotu nayieu ake. Etaa ira addicted. Ara taa addicted amu for the last karibu 8 years atooko osigara. Basi naton ake nainyang'u osigara eji paa kalo aing'oru enkiti toki aitinyikaa aitalam enkutuk pee maibung' enaduo naatiakaki nyoo? Nikitiaka oltasat. Naatiaka oltasat imbung'. Ore naa peyie etiu nejia, nadol ajo eitu aibung' naendelea. Basi nikitoni nikiarare maisha omaeu oshi 202 nalotu ajeu. Naa ore entoki naimua peyie atajeuo naa Enkai oshi nairorie. Alotu ake duo sauti naalotu airorie naajoki kayieu taata imina terishata naado. Irura? Aa mairura. Ore oshi duo apa entoki nikias naa ore enkata naidi olari ena 31 naa ekintobiru entoki naijo naisho toronkana nikinchanga nikipuo anaa irkijanani nikipuo somewhere nikipuo aok ina kewarie. Ore naa ena olong naa nanu apa oishaa nisham nanu duo olarikoni le kulo tung'anak. Ore eton eitu kincham karibu noo saa ong'wan enkewarie naajoki neji tegelu duo nteru duo ntobiraki iyiook. Ore inakata eton itu aibung enkikombe, naning osauti lairorie naajoki maayieu taata tene, kaata taata enkae wuei naayieunye. Najoki kainyoo dee, najo kaing'asie amu mayiolo nanu tenaa kirorie oshi Enkai iltung'anak, mayiolo tenaa kirorie oltau sinyati iltung'anak, nai assume. Nining ake pii. Neitokini aajo etotipiku dii enaisho amu kegira dii aishiliwa. Naning ake ajo kataa reluctant mekure ayieu naikaja. Mekure iyieu niony. Mekure ayieu naok ena aisho. Ore isigarani ainyang'ua empakit musima e Sport, aata ormiraa enkilo musima, amu ekincherekea naa enkewarie Kainyoo musima. apa nikiyaka Reverend piwok lelo, iyiolo apa tenaa ketii oltung'ani? Encholeki ake. Incholeki. Incholeki ake. Incholeki ake naateleja omatijing'a. Asi, ore naa pee kitoni, naitoki ake osauti alotu eniare. Ore peelotu eniare, nelotu tengolon etaa kanisa nanu ayieu. Mekure ayieu nanu ene wueji. Najoki iltung'anak oyie, mekure nanu ayieu ene kaning'ito nanu ajo kayieu nalo kanisa. Neji ishe, mintoki adalare iyiook tipiku enaisho matook. Najoki aa kayieu nanu nalo kanisa. Egira taa kesha aendelea, e 31st naidieki olari. Negira duo sintai aisherekea. Nikigira iyiook aisherekea somewhere. Naajokini okay, ore naa eninko tung'uiki naa iyiook kulo sigarani, ning'uiki iyiook ormiraa amu etaa naa ijo kidolta iyie enaa itayiewua iyie nijo. Etaa ekioruni. Ee. Naitayu ake isigarani, naishooyo. Najoki entung'uikiaki obo matookoi, amu eton sii duo eitu apal oleng' olobayie, mpaka enkutuk e kanisa, peyie alo aikaja, paalo aok, paalo ajing'. Naokoo naokoo mpaka nalo embata e kanisa. Ore entoki funny, ore enakata ajing'ita kanisa, naiteru naa aibelekenya. Aiteru aibelekenya. Amu eeta oshi duo iltung'anak lijo lelo leton aa endaalo enkop etii, eeta enkiti toki naji ekiyieu nkuti toyie duo nikipuo aokiwok inaishi tenebo. Naajoki ele obo, shomo naa atua amu etaa iyie loitewua atijing'a atua, mpotoki iyiook entito naje natii idie. Najoki aa mokire ninye nanu aitieu ataasa ina. Yani aewuo oltau pi le Nkai atadoikio metaa katuria. Najing kanisa naton. Ore taa paajing, ore entoki edukuya, ijo keing'asiai ajo kainyoo paayewuo kanisa. Amu kaayioloi. Ijo oloshi tung'ani lormutaroni, nyoo oltung'ani torrono. Neeku iyie oing'or inkonyek pookin. Nanu oing'or inkonyek pookin. Najing, ore entoki naing'asie, ore peyie ajing ore ororei ogirai aimaki, naa ororei le prodigal son. Enkerai kiminati. Ina saa ake piijing. Ina saa paajing kegira ororei aendelea ajo le prodigal son. Najo kenanu sa dii egira Enkai aimaki, yani kaimina neeku kagira ashukunye. Ashukunye alotu enkaji e papa. Neimaki ake osinka loimaka, neidip neitu eipotu iltung'anak oojo. Neeku ijo sii duo kakure atejo kayieu najo neitu sii eipotuni. Ijo duo kayiolo oshi nanu ajo ore te kanisa naa keidipi ake ororei, nimpotu iltung'anak ooyieu. Kake eitu ina olong Eitu nanu eipotuni ina saa. Neitoki olikae ajing, likae alikioroni amu lalikiorok. Ee. Ore taa ele peidip, in fact ore ninye eton eitu eidip peiteru ake, entoki oshi naewuo ayiolou ajo Enkai ena naipoto, ore eton eitu eiteru nejo, kaata oltung'ani ketii oltung'ani loyieu nejo, nailepunye enkaina. Wow. Iyiolo enoshi naa ijo ekiyieu nikijokini anaa Bartimayo tigirayu. Mintoki ailepunye enkaina amu kaijito iyie. Ketii iltung'anak laa kaing'orita nejo kainyoo dii ejito ele tung'ani. Ole layiolo iyie. Ijo ketiu enaa kegira aajoki orpreacher, "Oi shomo iyie dukuya amu meeta enejito ele." Kejitoi enaa endala naa irkeek, ebaiki Ee nejito kejitoi irkeek, nikireu. emodai ele nyoo, nailepie enkaina. Ore pailepie enkaina, neji enchoo elotu dukuya. Nalo nagil kung naomonokini najo. Ore taa inakata paadung story. Ompapa lino. Ore mpapa lai peelotu aning ajo atajeuo, ijo duo keitu enyorraa kake etaa naa duo entoiwuoi ake. Neeku kenyor sininye. Naiteru aaku kaiteng'en kila tedekenya peyie naiput tedekenya naisumaki ororei, naisumaki. Ore kidogo naa esipata ore duo enkerai kiminati naa enkiminati ake. Mikintoki oloiterua aisho tang'amai kulo rorei lepuo ang' likintopok. Amu kadamu ajo kila apa jioni nikiata fellowship naliki iyiok mpapa ororei le Nkai. Kake kailenga apa nanu ore ake peeji ena taata naihepa nanu. Bas nikitoni. Najeu naa, neeku naa kajing fellowships, kajing kanisa, 202 taa inakata. 202. 202. Ore peyie ajing kanisa, nalotu nikitoni naaku duo ake ormushirika, eitu duo nanu aitoki aaku nyoo naaku ormushirika naton, naaku faithful naton, naton mpaka nikiponu the year ore eton eitu aaku orpastai, ore 208 208. Nalotu oshi nayamisho. In fact kajo 207. Kake itung'ayie Atapala itajeuwua nena ake kulie tokitin nipal. pooki. Eitu kisuj ina addiction. Eitu asuj ina addiction, eikeno ake namna hiyo. Ooltung'anak duo kulo apa liboitata. Eitu Ore kijo kulo aponu tung'anak aashuku. ore kulo tung'anak likiboita, eji najo aing'or ijo dii kaewuo ake aaku kaitenga pole pole, niteru ake shoruetisho ang aishunye namna hiyo. Ore eton eitu ajeu naa ore addiction naa itorrono amu kajo ake apal, kadolta ajo Nilaikino. itorrono, kajo ake apal nalaikino. Kake ore ena olong immediately natajeuwuo neishunye, neishunye ina kure. Nadamu taa ororei le Nkai lojo ara enkure, ara enkare enkishui. Ore pooki laok nenoto nyoo, Amen. neishunye enkure. Wow. So ore amu atooko naa ina are enkishui, neishunye enkae kure pooki osesen. Nikitoni naa ore ina paa aton duo naaku ole kanisa niteru maisha aiteru asidisidanu, nalotu oshi nayamisho 28. 207. 207. Ee, nayamisho. Ore paayamisho, nikiton naa ilo ori obo, ore olari le 2008 December 27 nelotu oshi entomononi ai nijifungua. Nejing duo ake aji tenkoitoi sidai kake tiatua ang. Neiu irmao aja waare. Waare. Ee. Ore inakata ake peiu kitii kadamu amu kitii inoolong youth seminar youth te kanisa neoshokini taa iyiok ajo etoishe enkerai netoiwuo irmao waare. Ore tina shipai nikiponu nikiyieng intare are nikishipa. Ore naa peebaya kewarie niteru complications. Complications. Nikijo makuetie eitu ninye kimpang'ie te gate neishunye ake inakata tine. Entasat. Ee. Neikeno ake ina story tine Nelo ake. nelo naa kajo due of bleeding apa Ehe. nelo. Ore naa peelo niteru taa maisha aaku duo maisha nagol. Amu noona nkera naatung'uikiaki Irmao waare. mme ninye one day old, hours old, Hours. hours old. Kai. Neeku agira ake aing'or ajo amaa taa eshomo enda metaa kepuo ake sinche kulo amu kainyoo naa kainyoo naa nailisha kuna. Nikitoni Nijoki Enkai aa najoki tinakata. mayiolo, itu ayiolou enatiaka Enkai atigira ake nanu naiteru ake adol ajo inji etiu sinye maisha enaalo naewuo agelu. Nikitoni We. Ehe. nikinteru duo ina maisha naa oltung'ani lotung'uayioki noona nkera nedumu oshi enkaputani ai nkera neya nelo nelo aitubulu nitubulu te kule naaji nanu. Ore naa pekitoni nikinteru naa maisha, nikinteru maisha. Maata haraka amu nena nkera ainei edukuya neeku duo maata haraka enkae kiama. In fact katang'asa ninye ajo mokire Itejo amu atoning'o pii ajo atamio Ee. najo mokire mokire aitoki ayamisho amu kagira aifear ajo hoo ake tenajo ayamisho nitoki enkae toki aasa nijo ina. Kake ore vile natotona niteru oltau lai aishiu, niteru oltau lai aishiu nishiunye Enkai omaeu aitoki ayamisho 2010 2011 2011. 2011. Ore entoki enking'asia, ore ena kerai nayama Nitaa orpastai inakata? eton itu aaku orpastai, eton itu aaku orpastai. Ore entoki enking'asia ore ena kerai nayama keeta enkayioni narisiore kunda natoiwuoki the same day, What? the same day, Ehe. The same the date. same date, the same year. Neeku ore ilarin oota kuldo neeta sininye. So nayiolou ajo Enkai taa ena naagira aitobiraki nyoo entaisere. Neeku ina oshi peyie keyiolo iltung'anak kumok ajo triplets aata. Triplets. Ee. Amu amaa naa nkayiok Amu amaa naa naa nkayiok nkayiok apa kunda. naa nkayiok kunda. Neeku aata triplets ore enkata e birthday naa birthday ake pooki amu triplets naa. Triplets. Wa? Nikitoni ore 2012 naalotu orpastai obo ai approach laa ninye duo apa orpastai lai oji Reverend Lotuno. Naalotu ai approach najoki kayieu niaku orpastai. Ehe. Ehe. Najoki eji orpastai, najoki ore ninye nanu te maisha ai eitu aikata adamu ajo kaaku orpastai neeku tapala ina Tapala amu kiama. mayieu pii mayieu ninye nikintang'amaa. Ehe. Nikitoni ore peeji maape ayiaya ena kerai nayama nejokini kiyieu nikintaa intae irpastani nejo ore ninye nanu atoomono oshi Enkai ajoki mincho ake maayama orpastai. Tapala iyie oltung'ani duo lojo aaku orpastai. Mayieu pii. Mayieu irpastani. Mayieu nanu irpastani. Ehe. Kaiba esiai orpastani pii neeku mayieu. Woi Enkai. Nitajeutua ake. Kitajeutua. Ninyorrinyorr akeyie. Kenyor Enkai kake mikiyieu nikiaku irpastani. Amu ore inakata naa enakata naa ijo duo eton aa kegira irmaasai atum esiai orpastani enapakata nanapinap irbenia neeku keyioloi irpastani enaa loomanaa ake. nyoo meeta eniasita. Nejo irkulie irkiriko. Nejo irkulie irkiriko. Neeku ore naa tina pisha ning'or aajo kinteru siyiok aaku Nejia. Nejia. Bas nikitoni. Ore taa pee kitoni, nikitoni like one month mikirukito ena, kake egira ake ninye orbishop ajoki iyiok kayieu nanu naa ntae amu kaata kanisa nayieu nareu intae. Ore entoki enking'asia, nejokini kuldo tung'anak entoliki iyiok ajo kalo tung'ani iyieu niaku orpastai tene. Lekwa lidia anisa. Lekwa lidia anisa loogira ayieu orpastai. Paa kiger empalai aajo ekiyieu iyiok Julius. Julius. Paa kisumuni empalai neji etejo taa kanisa Neitu ewalata apa enyang'arie orpastai. Neitu eng'amie, eitu eng'arie. Ketejo ninye ajo ntoo matabolo mataa wazi pee tenaa amu ketii duo iltung'anak kumok, tenaa ele tenaa likae nikaja Nikiyiolou. Nikiyiolou. Paa keji ekiyieu Julius, paa kisumu paa kejo kemaa taa kenanu taa otejo Mena. mee nanu, etaa taa Enkai. Julius mprepare. Najoki mayieu dii nanu ata tenaa ketejo nchoo akeyie ijipanga. Ore kitii ina process nikitoni oshi nairriwari mahomo ina anisa ake duo alo ai preach ena toki duo naijo keji mic testing, shomo mpricha. Najo alo, eitu duo eshet kulo tung'anak ena anisa kake eitobirutua toosoitok, yani aipanga ake isoitok enaduo kanisa. Eton ake aa boo etiiki. Eton aa boo etiiki. Nikipuo, ore peekipuo nikijing taata kanisa, nikilang'u iyiok isoitok, nikinepu entasat nagira aomon kake meiduaya naaduo ake ajo nenda, nikinepu entasat nagira aomon nagira aomon paa kedolu iyiok pee kiidu isoitok alang duo ake amu nkuti soitok. Paa kedung ake enkomono nejoki iyiok entushukoto empang eimu idia mlango. Nedoyio ororei amu maata duake amu eton ara kiti. Nigoro. Nagoro najo amaa ena tasat naisikong iyiok ororei duo kigira aponu ayaki kainyoo ena tasat. Ore taadii pee kiponu like 10 minutes agira aomon Enkai ajo nchooki ororei, najoki oladuo likiboita etaa hubiria amu mokire nanu aata ororei, eishunye ororei lai. Kainyoo ijo keisikong'ayu ena tasat naiteru ai encourage tudumunye akeyie amu kesidanu. Kesidanu. Asi nikitoni nikiomon Enkai nesidanu taa ororei. Mee kumok duo washirika karibu iltung'anak oong'wan imiet. Neponunui nejing'i ibada nikiendelea nikindip. Ore taa pee kindip ina naajokini etaa duo iyie orpastai. Ina olong ake. Ina olong ake. Liwashirika. Ee. Neipot iyiok orbishop nanu o entomononi. Eji ore entoki funny, ore peelotu entomononi nejo atonyorrayie nanu, airuko ake ninye nanu. Naa ninye duo Ninye apa kipingamizi. Ninye kipingamizi meyieu naa ninye. Ore naa peejo nejia najoki sawa etaa duo ekipuo aarare. Nikipuo. Ore pee kipuo nikiubiri ilapaitin okuni. Aihubiri pii. Ore pee kihubiri ilapaitin okuni neishunye ororei. Naa keishunye amu eewuo oloitirua naang'amaa. Neishunye ororei mekure iyata pii. Mookire aata pii. Naa oloitirua laewuo ang'amaa. Likijoki Alotu aa. Ajoki amaa piitonyorrayie ena siai orpastani, naa ore ena siai orpastani keishu inkishu, kiaku oltung'ani orkirikoi, kiaku meeta toki pookin nikaja nikaja. Najo aing'or ekesipa duo ninye, ijo dii ore ilo kiti apa ijo dii ketadoitie intokitin mookire etiu enaa enoshi apa kata Intokitin mara orpastai. tiang. Neeku ore ena toki najo toloitirua Naa ijo dii kejo asipa. Najoki oloitirua amu ijo duo ketiu enaa kewarie agira airorie, etejoki taa apa misip kake ore taata ena tisipa. Ilo ajing esiai naitadoyio mali inonok nikaja nikaja, najoki tisipa taata oloitirua. We. Nikitoni ake. Nadumunye ake amu Thursday apa ina olong, nadumunye ake nalotu enkang olapa bishop. Najoki ore taa eninko, eishunye taa nanu ororei mookire nanu ayiolo entoki naihubiri. Toolapaitin okuni. Toolapaitin okuni. Aihubiri from Genesis To mpaka Revelation. Naishua pii mookire nanu ayiolo. Neeku mookire taa nanu eeta enikinkaja, Enikijoki. Enikijoki paalo. Asi, naajoki amaa kina nikiyawua, najoki ee ina nayawua. Naa todua enapa palai ningero ajo ayawua orpastai idie, shomo ngero tejo tujuto amu mookire nanu ayieu pii. Naajoki sawa shomo iyie pee kidua siiyie taisere. Nalotu Thursday kiserian nashuko Friday. Ore paashuko Friday, najo alo aton ina Friday, ee najo alo aton ina Friday nelotu Enkai nairorie Enkai kewarie. Naajoki amaa keneng'ae esiai? Najoki enino. Paincho olainyialani loewuo ninye pias intokitin uni, peyie einyial, nepurroo, Niar metua, mikieu ashukoki enapa kop naitayunye. Tayiolo sii intokitin aja, kore kulo apaitin okuni liubiri, ore entoki edukuya miata apa enkanyit, miata mikinchori duo apa enkanyit Tine. Enapa kata eton itii idia kop. Kake aitayio apa nikinteruaki aisho enkanyit telelo apaitin okuni. Etaa tenijing'u entumo naa keji ake ninye at least nelo orpastai oewuo nikinchori olorika. Kake ore enapa kata penyo ninye nindim aishoo oltung'ani enkaina amu kaamini apa inakata meeta oltung'ani ninye laidim aitarasaki enkaina. Naajoki amaa inakata piimaa ele rorei nena olong'i naa from Genesis mpaka Revelation, inoto oltung'ani loji Musa? Najoki ee aisuma. Otejoki aa lirriwayie peelo alaku inkera oo Israeli. Kiramiram apa? Ee. Najoki aa nanu laimu enkutuk ino. Niubiri apa ilo rorei. Ee naa ninye laagira aliki inakata. Naajoki ore taa oyie nanu laitagol mee rorei linonok lairo, rorei lainei alo airo, ilo airorie. Naajoki amaa telelo apaitin okuni keitu aitobir enkarna nainyiala apa? Enkai taa naagira ajoki, keitu aitobir enkarna nainyiala apa? Najoki kintobira. Nejo ore sii otaata kaitobir ena. Naning ake Enkai peyie adoiki, yani kelelek apa ele tau lai tenirorie Enkai naajing ilo rorei. Paa katon ake nairura nekenyu. Ore taadii peyie aidip, emekekenyu naa Saturday, neeku ijo kayieu neid Saturday mahomo Sunday amu atayiewua. Itayiewua nishuko alo. Atayiewua nashuko alo Olperere. Paa irorie ninye ele pastor. Eitu nanu aitoki airorie aewuo airorie baadaye ajoki tapala taa enapa siai amu etushukunye olopeny esiai naajoki shomo dukuya. Ore tangu inakata aendelea aaku olpastai. Kake niteru naa challenges aponu atua maisha ai. Niteru aponu itodolu duake ajo sidai amu ore tenisum embuku e John 16:33 nejo atolikio intae kuna baa pee itumutumu osotua te nanu amu ore tenkop naa itumutumu inyamalitin. Kake aidipa apa nanu atimira enkop. Oh, hallelujah. Toning'o? Amen. Aidipa apa nanu aikuna aja? Atimira enkop. That's powerful. Neeku ore tenaa katimira enkop, tenaa irara lainei, itimira sii intae enkop. Nayiolou ajo ai ore ake te kuna pooki, ekamirisho amu etimira Enkai nyoo? Etimira enkop. Etimira Yesu imbaa kumok natii enkop. Nikitoni oshi, ore naa piiteru kanisa abulu, niteru kanisa abulu, neji amu is a distant from enkang namanya mpaka kanisa. O kake ina ina murua ake Ina murua ake, location ake. ee ina location ake. Kake kelakwa duo is a walking distance kake kelakwa. Ore enaa iyata inkera naa kikaja? Netoni oshi kanisa amu iterua abulu nejo mainyiang'aki orpastai engarri. Paa itesheta apa duo kanisa? Eton eitu kishet inakata, kitii duake structure kitesheta enaake duo semi permanent. Ore pee Engarri? Nejia engarri. Ehe. Mainyiang'aki orpastai engarri. Wow. Amu kelakwa ena distance naa ore eriku inkera naa kikaja? Kegol. Ki challenging eriku inkera. Nikitoni nireisi iropiyiani naireisakini karibu 600. Nadumu ake iropiyiani amu aitrustaki naishori. Nalo ainyang'u. Nichangai 600. 600,000. Mpisai kumok oleng. Ee mpisai nainyang'utua ninye engarri. Nadumunye ake Monday nalo aisuroki iropiyiani atua imukurani. Aikunaki aja? Kashomo ainyang'u engarri empurrore. Ehe. Engarri empurrore neitu ayiolou amu engarri ai naa edukuya neeku kara excited neeku mayiolo ninye eneikununi. Nayamini ninche washirika nemaidim atiaki mayiolo duo ena siai nalo ajing atua imukurani. Kang'ae nikitolikio ajo kemiritae ina garri? Ulijua aje? Kaata apa orpastai otelejaki ake sininye. Neeku duo ilchoreta lenyenak kulo. Neliki ajo ekimir oshi ingarrin nikaja. Ore naa pening ele pastai ajo ataasaki harambee naa engarri ayieu, Neliki lekua. neliki lekua. Nikipuo nikiriamari. Nikijing atua enyamali. Nayau dii engarri amu aishooki engarri. Ayawua engarri enkiti premio enkata edukuya. Nadol apa ajo midimu ena premio irbaribarani lang. Naitoki ashukoki najoki enchooki RAV4. Itoning'o? Enchooki RAV4. Naa kaishori ake. Kake eitu aishori logbook ena garri. Neitu kingerokino. Atodua ake nanu engarri najo ei engarri duo ake nanu ayieu kaitoki nanu ayiolo nkardasini mayiolo agreements mayiolo nyoo. Naishori ake engarri naya. Nalo nalo areu olapa, ilapaitin aare, ilapaitin okuni. Ore taa peiteru amu ore naa eneiko kulo tung'anak enkiti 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 group naa keyauni taata engarri teyie naishori netiu enaa kagira ai hire engarri. Neeku kila ewiki nilak nyoo? Iropiyiani. Kake miyiolou iyie elde tung'ani. Itoning'o? Neeku kaata iropiyiani nalak kila wakati. Kwa nini? Kagira nanu ajo kalakita engarri, aishooki matalaa installments. Kumbe ore nanu naa kalakita engarri nagira aihire. Ore naa peebau matalaa 600, nepuoi aisitaaya engarri ajo etupuroyioki. Ninche? Ee. Ore ena garri naa kimina etupuroyioki nyoo, naoshoki CIDs le Kasarani. Koree engarri naje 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 niata? Namba fulani namba fulani, kene ainyoo piata ina garri? Najoki kaatimirakaki. Indim aiprofa kuna ajo kaatimirakaki? Ou siyie eyau ena garri Kasarani amu ore ake pee intoki ang'uiki ena garri toonkaik inonok naa kiaku iyie ormukurai. Nadumu engarri teipa amu kadamu ajo saa tomon aare naya mpaka Kasarani. Nalo naishooyo, naigerokini OB, ou sitaai kulo tung'anak ninkaja, najoki maisitaaya nanu. Tenaa katupurro apake aiko neija, maisitaaya. Nashukunye nalo. Nelo ake engarri neija? Nelo engarri namna hiyo. Ore paashuko kanisa, nalo aliki iltung'anak story ajoki mokure duo aata engarri atupurroki neikaja neikaja. Najoki ishoo Enkai entoki nabo. So sad. Najoki ore kulo tung'anak netapala endaa, nepal inamuka, nepal inkera enye eitu epuo sukuul peinyang'aki orpastai engarri. Talaakaki iyie ina garri olaitoriani. Ntalaku ina garri kwa niaba yangu. Toonkoitoi inonok. Toonkoitoi inonok. Itoning'o? Basi, pee kitoni. Etigilate tau kanisa kake maitiu duo aitoduaa. Kake etigilate. Kake etigilate tau. We entomononi ino. Ore entomononi ino ijo ninye keitu eishughulika tina. Etaa duake sininye sawa kake etodua ake sininye ajo Ni uchungu. etaraki naa yiok. Basi nikipuo dukuya, nikipuo dukuya, nikipuo dukuya, mookure taa aata engarri, nemookure aitieu atii ai kanisa einyang'akaki amu keyieu taa ninche kake mookure aikaja, mookure aitieu. Wamekaa mpaka wakaelewa. Nikitoni, ore pee kitoni. Wole pastai apa eton eitu ilo next. Alo. Ole pastai apa likiunganisha. Ore naa ele pastai laiunganisha, nikijo maape asujusuj, maape asujusuj, neeku naa oshi mayieu nanu naisita, mayieu nanu orkesi. Kake olchore lai. Najo naa aikilikuan vile nikias, ijo iminaka ina toki namna hiyo. Nelaki ina siai namna hiyo. Ore ninye ninye keeta apa ninye, niteru ninche iltung'anak aasuj ninye. Aajo kiunganisha apa yiok. Mpaka Bishop Mereu, mayiolo tenaa iyiolo Bishop Mereu. Ore Bishop Mereu, ore ina moti apa nateyierieki orprado lenye, the same ilo tung'ani obo oteyiara yiok. Neeku ore ina olong nikipuo atumo oninye tidie. Nikipuo atumo oninye tidie. In fact, ore tenakata orprado loota Bishop Mereu naa olaewuo amiraki nanu. Olaewuo ajoki ore amu kiwaki apa orprado, kaamiraki nanu orprado pee kijut Enkai irkiyo tele prado. Nikitoni taa, ore pee kitoni, nikiendelea naa te kanisa. Nikiendelea, nikiendelea, neeku kaiwok ake nanu anoto engarri saa ingine aetuo washirika aya, nikiendelea. Nikijo mookure taata kintoki aas project engarri, maiteru esiai enchetare e kanisa. Matapal enda nkae. Nikitoni. Ore pee kinteru project enchetare e kanisa, naalotu nanu Enkai naamayian tengarri tiai oitoi ake. Natum orprado. Orprado. Kajo nikincho ake Enkai. Nee nelotu ake Enkai toolainini kumok amu keeta Enkai inkoitoi kumok naishorie naamayianie iltung'anak lenyenak. Naishori natum orprado. Ore eton ninye aata prado, natum probox nainyang'aki entomononi. Ore eton aata probox, neyau Enkai RAV4 nijo enapa ake nawaki. Neeku ingarrin aja? Uni. Najoki olaitoriani kitalaa taa pii mookure pii aata esirai ajo kikaja kitalaa. Nikiendelea te maisha, nikiendelea te maisha, nikinteru oshi ashetisho. Nikinteru nikimpanga structure nainosa yiok over 4 million. Kake eton eitu kindip. Ore eton eitu kindip, ore olchamba apa likitii naa keeta apa dispute olikae marei ake olikae marei. Inewueji. Enewueji nikitesheta. Kake ekiyiolo duo, ijo duo kietuo apa adol ajo ewueji neishaa nesheti amu kishooki yiok nikishet. Ore pee kishet, nikiendelea nikishet pii nikishet nikishet kanisa akeyie nainosa 4 million. Kake ore duo budget enye apa naa 8 million inosita. Neeku naa kitii duo ina halfway. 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 Nelotu court order natejo pee kimpang' tine. Pee ipang' ele marei enaang' mzima nipang' kanisa tine. Ore taa ina olong' amu tenadamu naa atoning'o apa ajo ishira oltau lai amu kinchira tine wueji ometaa Irkiyo ake lotii ine wueji. Amu ijo duo migira aimagine teniduaya kanisa egilitae. Migira aimagine. Ore entoki edukuya, neng'asi aibung kanisa amu atooshokoki karibu saa tomon obo etayokitwa lelo tung'anak. Neeku irpolisi mia entadekenya. Naoshokini pastor, ou dii amu egilitae kanisa. Eji egilitae kanisa? Ee. Kainyoo nagilita? Eiputa duo irpolisi ene naa ore oltung'ani laagira aoshoki ishirita. Naosh engari nabaiki. Najo alo, najo alo aipembelesa ajoki olee entapal enkuna aja niany. Kibung'i ake kanisa kutoka idie, itodua vile naasitae tende te Mavoko? Kibung'i ake kanisa nesulari. Niari kanisa, yani ing'or ake nijo kagira aidetidet. Anaa kegira ki real is it? Oh my God. Kesipa ena nagira aasa? Enkai amaa inchooyo dii iyie metaari ewueji ino? So neponu ina questions. Kainyoo nagira aasa? Negili kanisa, negili completely, etigilaki ena nikishetita, negili enda nikitii duo atua. Ee. Nkanisani are. Ee amu kiata naa enda duo apake nikitii musana, nikiata naa ena nikishetita. Nemisho ntae enda mabatini? Meisho yiok. Neeku ina apa entoki example, example edukuya naitodoluni ajo ekigilita. Ore amu keyieu apa neyiolou ajo enda ang ajo kegili, ena taa nikimanya olchamba, neng'as ajo ekintodol intae te kanisa. Negili kanisa niaku neishunye. Pee kidurri taa nikijo maipembelesa ajoki ore taa eninkoko entapal taa enkang, enkang duo ena mzima. Emigiligili naa enkang pemelau inkera enejing. Ore amu indipa atigil kanisa, entapal enkang pee kinkaja? Pee kintayu pole pole, enchoo yiok ewiki. Neanya ening'i. Neenya ake sinye? Neanya ening'i. Negili nkajijik, negili nkang'itie, neishiri amu meeta enitoki inkera ajing. Neibukori indaiki natii ine, niari pooki toki. Kadamu amu kila kitu. Kila kitu. Neikeno ina ang namna hiyo. Neeku ore entoki nikiasita naa ekintoki ai accommodate kulo tung'anak aing'oru iwuejitin nepiki amu etigilaki naaduo nkang'itie pookin. Neng'as ina siai alotu nelotu nagira. Neeku ore the following Sunday amu kadamu ajo ntarikini 7 naa ong'ota ake kitooshie ibada. Kake ishira iltung'anak aishir. Ishira iltung'anak pii aishu irkiyo. Nadamu entoki nabo ajo ore kuna golikinot nagira aimaa naa inenkai. Enkai nagira aitobir iyiok. Keeta enkitobirata nagira Enkai aitobir iyiok. Amu ore entoki edukuya, kitorrono oshi orpurkel. Naa ore oshi orpurkel naa tinewueji oshi iwororo iltung'anak, tinewueji king'ua ilchoreta, tinewueji king'ua members, kake eitu aing'ua members. Eitu. Kitotona omeishori iyiok enkop. Neishori iyiok iikai aja natii title naa ninche tenakata kitii. Nelotu ake oltasat nejo mishirieki Enkai, kaishoru nanu title just around ake tinewueji. So nikidumunye ake o members pookin nikipuo aomon Enkai tine. Ore tenakata kitii akeyie enkiti structure duo nikinterutua ashet, ekunda mabati apa, omabatini apa natigilaki, nikinteru ashet. Naa pekinteru ashet, nikinteru naa duo ai establish ate tinewueji aiteru adumu duo esiai e kanisa. Ore pekindip aiteru atamany inewueji, nelotu naa duo ena siai emoyian. Ena taa e cancer tenakata. Ore tenakata piidolta ene, mee inji apa atiu enkomom ai. Kake Enewueji enkong'u. Enewueji enkong'u. Akeyie tenidol naa kaatudung'oki mpaka ene, naa tening'or tene naatudung'oki sinye orgos tene. Naa katotona oshi naaku kaata cancer kake mayiolo nanu. Mayiolo. Ilarin aja? 8. Kake ilarin 8 aabakitae te Kenya. Kitaini ake enkiti uvimbe neji shomo amu inchiu. Naton olari obo neshukunye. Naton olari naabaki nkolong'i ilarin aja? Katitin uni. Ore taa peeku eniong'uan nejo oshi community o kanisa meekire kiruk ena. Maape taata India menyaakini aing'uraa ena toki ajo kainyoo ena. Najoki sawa nikipuo India. Ore pikipuo India, Bishop Tinkoi oshi laatoriko. Naa aisho Enkai enashe tenteraki ninye. Naarik, naadumu enaa enkerai enye naarik amu aasisho taa nanu tiabori ninye. Nena anisani e Family of Faith. Naarik, nikipuo. Naiteruni test nikaja nikaja naing'urari naipimi vipimo. Ore baada e wiki naa kishaa apa ninye neshukunye amu keeta ninye kisapuk duo esiai neeku naa atoriko apa ninye aitabaiki pee ing'oruni olikae tung'ani oikaja laalotu aboitare. Ore ina olong nagira ashukunye etipika ninye irbenia engarri. Peelotu airport, niyiolo naa ajo ore esiai e airport teniking'ua enteke netaa eshomaki. Naa keshomaki hivyo. Nikipuo sipitali naajoki maape matoriko matodol ena report peyie aikaja, Paalo. Nelikini iyiok nejokini iyiok cancer ena. Cancer? Ee. Cancer dii naimu ai. Ijo keitu airut, ijo mayiolo nanu amu ijo maagira sii duo aisumbua oshi ena toki maikaja, naajokini cancer. Cancer ee. Neeku kainyoo kintaas? Ekinteru duo abak ena amu cancer naa. Ore baada oldaikani karibu 20 amu ijo keton eitu aelewa eton aa kagira aikilikuan kewon maswali ajo kainyoo dii ejito ele dakitari. Kake ore naa te India, etamoo ninche nena tokitin nena moyiaritin neeku mitodolu duo enaa ijo a big deal. Enkiti toki ake ina natejoki nelo oldakitari aing'ua iyiok. Naajoki pisho matushukoto taa atua aji. Ore taa kigira ashuko atua aji, niteru taa indamunot ainei airid ajo etejoki dii naaji cancer. Kitotona taa matushuko siadi penyo, kitotona oshi amu kejeyu apa ena toki. Neeku kai intimidate oloitirua tena toki. Itoning'o? Tenelo duo naipot iltung'anak aomonoki loomoyiaa, ore paiteleki enkaina naa ore entoki edukuya naajoki oloitirua, kainyoo igira aomonoki iyie nitalaikine iyie aishiu. Itoning'o? Neeku in fact kelo naa kaiteleki oltung'ani enkaina ore paaning ina amu kara tung'ani naning ajo aikwasa ina toki oleng. Neeku aomon duake nanu aikaja. Kake aewuo oshi omairisha nalotu omairisha neeku kaomonoki iltung'anak nchoo ejo oloitirua entoki najo naa kishiu iltung'anak kake kanapita nanu emoyian natii osesen. Asi nejo taa oldakitari ena. Ore naa pikipuo bishop atua aji nalo bishop naomonoki. Iterua taa aaku real. Aiterua taa adol ajo kesipa taa ena toki natejoki. Naiteru aitanyamal, naiteru aiturie naikaja nayiolou ajo ore oshi oltung'ani le cancer naa kelo ake eitu aikata duo kidol oltung'ani loishiwuo te cancer. Neeku ore taa naa entoki naanyita naa keya. Nelo naajoki bishop ore taa eninko amu etaa kai taa aiko, katon tenaa kalo. Najoki shomo iyie, shomo iyie amu idipe duo enetaa duo pee kinteru naa embaata. Neeku shomo iyie peyie elotu oltung'ani lalotu aing'or. Nejing ninye bishop enteke nelo. Naing'uari taa Openy. Etaa nanu openy. Neeku nanu taa oinosita indamunot openy. Nanu ogira aifikiria intokitin openy. Entoki duo naatiakaki ajo cancer, meetae injo, meetae enkinosata endaa. Naa iyata maswali nigira aikilikuan. Naata maswali nagira aikilikuan kewon ajo kainyoo dii ena. Ijo keitu aikata duo sii adol tormarei amu keji oshi saa zingine entoki najung'uni, ijo maata tormarei oltung'ani lijo ilo. Nairuk najo sawa. Nemeeta entoki sidai Mary enaa entoki niruk. Entoki taa ninyorraa, mikintoki oshi ina toki aitanyamal. Kake ore entoki natara iltung'anak kumok naa entoki neitu enyorraa. Entoki neitu ee eitu iruk ajo ena etiu, this is the inji etiu ena naishoruaki netaa tena oitoi ai deal. Nairuk oshi Enkai najo tena oitoi taa nanu aidiilare ena. Kanyorraa pii naa kairuk ajo ena. Nikinteru process embaata e cancer nikinteru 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 nikireu nikireu omaetu naajokini ekintaas iyie operation aitayu ena toki alafu nikipej iyie. Neji naa maitayu ena toki keeta kulo tung'anak imashinini sapukin. Neji maitayu nepuoi aing'uraa neji maing'urai ketii nkulie tokitin naatang'orokinote kunen orgoso. Neeku aitapaka ena toki. Neeku mpaka piintoki ayieng' iyie orgos. Mary naayieng'i natiu enaa enkine. Aadung' orgos enaa enkine from here tening'or tene naa kelio ajo kedung'o. Asi ore paa atabak nalo naa nalo airrag te ward ore paadumunye najo adumunye duo nanu aton inji kumbe meekure duo aata orgos lai engolon keiliang'ari. Neeku mpaka paitoki aibung' ashuku aikonji apik aikonji meekure duo eeta engolon. Neitu aliki amu maatumoki naa atoliki amu eton aa kagira ashuku fahamu neeku Neeku iyiolou ake. Kayiolou ake. Kajo kaing'ie enakata metii enaas naaliki amu lasima pee kiliki aajoki inji taa etiu situation neeku minkaja, don't move mintoki aikaja. Ore naa paidip naaponunui aliki ajoki ore taa amu inji etiu situation mi move taake niminkoji aisho ai move orgos lino nchoo eitashe tine. Nairrag aing'orita enkop, aing'orita shumata for one day. Aing'orita ake shumata atanaure pooki wueji ometaa king'oruni intokitin naaponunui apik aitashie maitasho peeton ake orgos duo ang'as agolu tine. Naimaa tooshi Mary ina. Kake kaisho Enkai enashe Netii apa amu oltung'ani oewuo? Eewuo oltung'ani in fact eewuo eetuo nei prepare ore in one week nelotu nikiponu atoni. Kake ore ina rishata pooki agira aimaa Iyie ake aiteru duo embaata naa nanu. Kake kaata oshi olmarei apa likishomo ainepu lole Kusioro ogirai sininche aabak. Neeku naa ore amu inkajijik nikiboita nikiramata duo tenebo kake ore paalo airura naa nanu. Sipitali? Sipitali irragita enaa Aa nkajijik? Inkajijik. Keeta oshi India ewuei duo naa ore itii sipitali niata enkaji niirrag niaku iwok ake alo sipitali. Meisho ninche iltung'anak mirraga. Meetae kulazwa? Kulazwa, unalazwa tu ukiwa umefanyiwa operation 2 days nikimpang'ieki ishomo. Nikindip taa oshi nikinteru naa ena process e radiation, naas radiation, naas radiation omaidipa. Eitu nanu aimaa chemo amu eitu naa edoiki ore Eitu ore apa pee duo eeku stage torrono. Eitu eeku stage torrono, neeku radiation ake kiimaa neishunye. Naton taa Mary naabaki naabaki naton for I think 4 months te India. Four? 4 months naton naabaki naishunye. Ore paashukunye Kenya nalotu aton naajoki apa tushukunye for check up in 6 months time. Nalotu naton nashuko, najo ashuko naajokini metii. Metii. Metii? Melio ake ninye, meeta toki nalio. Asi nashukunye naajokini ore nyaaki tushukunye in another 6 months nyaaki tushukunye todua. Ore apaelong det narik ake likae tasat najo alo aing'uraa eishunye. Naajokini shomo iyie tushukoyu taasa esiai amu eishunye nyoo. Kake itoomono oleng Enkai. Atoomono Enkai naa kaatomonokoki. Aatomonokoki amu ore apa inakata peyie alo peeyiolouni ajo cancer naatomonokito kanisa. Netiu taa enapa kata peikenori Paulo o Sila egira kanisa aomon negila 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 munyororoni nedung'o neikaja amu enkomono. So nalotu naa oshi naimaa nena, naimaa nena kake ore after all paalotu naa amu aishiwuo taata pii. Ishomo apa the last time. Ashomo naa the last time. Nikijokini shomo iyie amu mekure Naajokini iyata. shomo amu mekure iyata. Amen. In fact nebol Enkai emilango metaa ore naa oltung'ani pookin lolo India naa nanu eimaa. Ng'urakaki inkardasini, mbung'ie yiok oldakitarini naisho Enkai ina opportunity maeu sinanu aret iltung'anak Metaa ire milango. Amu aataretoki apa sinanu. Amen. Atareto nara karibu iltung'anak karibu I think seven, seven la looshomo nebaki naa ore peebaki neetuo nishiutuo. Neeku nikincho Enkai enashe tina. Amen. Neeku Mary nanu ilo. That's so powerful. Nanu Oh my ilo. God. Naishiwuo. Aishiu taa pii. Nayiolou ajo ore oshi Enkai neme neme nemeki keji oshi Shilishil. Shilishil. Ore piaku enkishiunoto kinchoo Nikincho. Nikincho. Nalotu oshi ayiolou ajo kumbe kelo nikiimie Enkai entoki piaku testimony torkulie tung'anak. Piishetu irkulie tung'anak. Amen. Ore amu ara orpastai oitashe tene naa nanu aing'orita kuna kerra peyie aliki ajoki keetae Enkai naa ang'as Enkai ashetu nanu paatumoki atayiolo ajo keetae Enkai naliki kuldo tung'anak. Itoning'o? Etaa naata ore ata oltung'ani lemaayiolo pening ajo aishiwuo cancer naa kaajoki toomonokoi tene ira orpastai. Yaani eyautua ina trust. Eyawua Enkai ina trust teninche metaa keiamini. Naa ore oshi enkishiunoto naa teniamini, Teniamini. Teninyorraa, tiniruk ajo kishiuni, kishiunye Enkai. Ore ake pee iruk ni connect Enkai woina nikinchiunye. So nejia taa ikununo naa nikincho Enkai enashe. Etubulutua apa irmao. Etubulutua irmao ore tenakata naa 13 years, 14 years in fact. 14. Ee. Etii tenakata ologira aiteru entemata enye taisere e class 8. Wote wako class 8. No, wengine wako etii kulo inepua ena naji CBC. JCCA. Kulo waare. JSS. Kulo waare. Neeku ore ena nanu naa kaata aata entito nabo onkayiok ong'uan amu kaata enkae kiti ayioni kiti. Neeku ore taisere etii oloti naa ologira aas entemata. Nikincho Enkai enashe. Kanyoo ijoki oltung'ani otigile tau? Kayieu- Labda oiruko Enkai netii orpurkel sapuk ogira aimaa. Ee. Kayieu najoki oltung'ani loimita orpurkel sapuk. Number one kayieu ninye nang'as ajoki keetae taa orpurkel. Keetae? Keetae orpurkel. Metaa mimaanisha taa ajo ipuku tilo ne Ng'ura taa camera. Mimaanisha taa ajo ipuku tilo purkel nemejing likae. Keimaanisha ajo keetae irpurkeli. Naa ore amu keetae irpurkeli kainyoo kias? Matipik osiligi lang enetii Olaitoriani. Amen. Ore Lenkai tembuku e Jeremia 17:7 emayian oltung'ani oisiliga Olaitoriani. Amen. Otipika osiligi lenye enetii Olaitoriani. Nejo etiu ninye anaa olchani otuunoki tembata enchoto, nemetoyu intapuka enyenak aikata. Kayieu najoki ore ina imaanisha nchere metoyu intapuka inonok, naa kimaanisha ajo ekituunoki tembata enchoto. Ore ina nigira aimaa, ina maisha nigira aimaa, ina challenge nigira aimaa, ina golikinoto nigira aimaa, kayieu najoki ore ina shorro natuuno Enkai tembata eyie, nchoo mikinchoo intapuka inonok mitapuka. Meetae engoloto nemidimu Enkai. Nchoo akeyie paidim aitayu nanu tena moyian e cancer, ekidim sininye aitayu, ekintayu sinye iyie tilo purkel. Neeku ayieu naomonoki ajoki mikinchoo Enkai engolon mpang'a tilo purkel tenkarna nagol e Yesu. Ore tening'or inkera oo Israeli neimaitie oshi enkiti rishata akeyie orpurkel. Neeku kimaanisha ajo meeta oltung'ani lemeimaa nyoo orpurkel lenye. Epaasha iyiook irpurkeli, aimaa nanu ole moyian, niimaa iyie olormarei enyamal ormarei, meetae endaa nainosi, meeta inkera inonok school fees, meeta entoki duo sidai nagira aasa, kake kayieu najoki keipang'i torpurkel. Mpang'a torpurkel taata tenkarna e Yesu Kristo. Wow. Amen. Amen. Wow, that is so powerful. Indim aishoi inamba inonok labda tenetii oltung'ani oyieu enkomono indim ake aishoi inamba esimu. Ashe oleng. Ore namba ainei esimu naa alimu te kimasai ormosori naapishana are are ile uni isiet ong'wan are ormosori. Ingila te English. Aigil ajo 07 22 63 84 20. Wow. Noto erishata sidai tooshokoki esaa yeyote niyieu naa kaomonoki nikimayian Enkai. Amen. Kainyoo nai kigira aidip indim atiaki bishop lino, Bishop Tingo? Ore bishop lai naa kayieu ake naliki ajoki kaanyor toltau. Anyor toltau. Kayieu naliki bishop ajo kanyor toltau amu ore bishop Tinkoi netaa oltung'ani looltung'anak. Etamayiana Enkai pii netaa oltung'ani looltung'anak. Amu tenilo naaji aifikiria orbishop likirik nelo aton nikilo ayiaraki, nikilo aitaas pooki toki. Ore duo enda ake nidol enaa ira duo kiti, neiwuang'ie ninye tina metaa ketiu enaa erisiosio, metaa ijo ninye likigira aihudumia. Kayieu najoki bishop kimayian Enkai naa kaanyor natejo miimaa aikata iyie ingolikinot naabanji. Tenelo ninye natii nigira aimaa, orpurkel ake ilo naa ekimpang'ie Enkai tenkarna e Yesu. Amen. Wow, amen and amen. Olaing'urani le Mary Supet Show, itoning'o ina a very very powerful testimony. Lelo purkeli pookin oimayie osinka le Nkai Reverend naa itayio Enkai te pookin. Kainyoo kindim aatejo teneme pee kincho ake Enkai enashe? Ata sininye iyie igira aimaa orpurkel, kitiakaki ketii irpurkeli kake ikitum emirishoi amu etimirishe Yesu. Neeku be encouraged in the Lord, noto engolon tiatua Enkai naa ekilo Enkai aret. Agira ayioki erishata sidai namayiana, ashe oleng Reverend. Ashe. Tenkaraki niewuo erishata ena show e Mary Supet. Ashe. I cannot take it for granted. Ashe. Thank you so much. Emayianata atishipe sinanu oleng. Amen. Ashe. Nagira ayioki erishata sidai namayiana, remember to subscribe tine tiabori, nipatie support yako naa share ena testimony. Tenining ajo kitamayiana ena testimony share peetum irkulie tung'anak aatayiolo, nchoo eyiolou iltung'anak aajo keetae Enkai naidim aibelekenya irpurkeli nikindim aitayu tiatua osina, nikindim aitayu mpaka cancer nishiunye nebak osinka le Nkai. Imagine gari yake neya irmukurani ake loiputa ena kop nitoki Enkai aisho ingarrin kumok oleng. Meeta entoki nemidimayu tiatua Olaitoriani. Nagira ayioki erishata sidai namayianaka aji Mary Supet Eneleshao aka Enaewuo Osim. Kitumo enda wiki erishata naijo ena terishata nikijo Mary Supet Show Inspiring Lives. Mary Supet Show, inspiring lives.